Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh oc, bun norm hnoi mbuo benx nduov wuov zoux die nyei hnoi oc. Nduov wuov, mienh muoz-doic duqv zoux die ndongc haaix lauh, mv bei yie 23 hnyangx nyei hnyangx-jeiv wuov duqv zoux die taux ih zanc aqv. Lauh haic aqv. Nduov wuov, laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi nduov wuov yie oix gorngv deix nduov wuov, box deix bun mbuo mbuo jiu-baang hiuv duqv wuov Guangc Meix, Uv Zen nyei maa wuov, baav nyei maa wuov, taux wuov เดือน 7 วันที่ 10, ninh oix zoux norm birthday nor. Liuz yaac oix hiuv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic mingh mbu'ziex dauh. Hnangv nor naaic nduov wuov, ih hnoi mbuo hiuv liuz nor, taux dih norm Sunday wuov, mbuo bun mbuo hiuv, hiuv liuz oix mbuox ninh mbuo, ninh mbuo nziex oix hiuv duqv mienh laaih mbu'ziex ninh mbuo zoux nyanc hopv da'puix mv bei haaix nor mv bei oc. Nduov wuov, hnangv nor mbuo haih mingh wuov deix nor, dih norm Sunday mbuo mbuox oc. Nduov wuov, jiex daaih nduov wuov domh nauz mbuo nyei nduov wuov, ninh mbuo oix zipv mienh muoz-doic fungx nyei nduov wuov loz-ga'naaiv fai siang-ga'naaiv bun ninh mbuo maaic daaih mingh zoux Tin-Hungh nyei gong wuov, ninh mbuo yaac daaih koi jienv nyei. Gorngv mbuo haaix dauh maaih nor, daaih bun ninh mbuo oc. Oix box bun meih mbuo hiuv duqv taux mbuo nyei jiu-baang budget nyaanh daaih nduov wuov tengx diqv dien mienh ndortv naanc wuov. Nziex mv norm, nyei hnoi norm Sunday mbuo maaih deix mv daaih, yie mbuo zunh box bun jiu-baang hiuv mi'aqv. Mv baac aengx remind mbuo, bun mbuo aengx hiuv nzunc oc. Nduov wuov, yie hiuv duqv mv sienx nyei mienh yiem mbuo naaiv Seattle naaiv, gorngv haaix dauh mienh muoz-doic ndortv nor, mbuo bun 300 ndorn. Mbuo jiu-baang sienx nyei mienh yaac mv caux mbuo member wuov deix yaac mbuo bun 300 ndorn nor. Liuz cuotv liuz naaic nduov wuov mbuo nyei jiu-baang mienh maaih mbuo nyei domh mienh, cien domh mienh yiem Janx-Taiv, Janx-Laauv fai Yietc Naam fai Janx-Kaeqv deic-bung fai wuov, nduov wuov ninh mbuo domh mienh yiem wuov, ninh mbuo fu'jueiv, cien fu'jueiv yiem wuov fai ninh mbuo benx mbuo nyei jiu-baang member, mbuo yaac bun 300 ndorn hnangv nor. Hnangv nor wuov bun mbuo hiuv duqv oc. Nduov wuov, mba'hnoi wuov yie mbuo longc duqv i dauh mi'aqv. Mbuo se nduov wuov mv gaengh bieqc hnyouv taux mv deix nyaanh naaiv. Naaiv se ih hnyangx เดือน 2 wuov yie mbuo kuv budget duqv daaih, nduov wuov cuotv mv deix leiz daaih tengx bun mienh nduov wuov duqv buatc mbuo Yesu mienh maaih deix korv-lienh mienh nyei hnyouv nyei nyungc wuov hnangv nor, bun mbuo zungv domh nzoih duqv hiuv oc. Hnangv nor ih hnoi yie zunh box waac se nduov wuov mbuo naaiv hnangv oc. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, meih bun maengc yie mbuo ziangh, bun qiex yie mbuo tauv, yietc hnoi jiex yietc hnoi, yaac tengx jienv yie mbuo jiu-baang doic zungv duqv hingh, mv deix yietc zungv zeqc naanc. Hnoi-hnoi muonz-muonz duqv hingh, yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh oc, Ziouv aac. Ih zanc yie mbuo yaac daaih taux naaiv singx dinc, yie mbuo oix jiez gorn zoux leiz-baaix. Yie mbuo tov Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem, tengx yie mbuo maaih baengh orn, maaih nzieqc zingx hnyouv, maaih sing-qiex ceng Tin-Hungh, maaih nzieqc zingx hnyouv muangx Ziouv nyei doz ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn nor mienh muoz-doic oc. Happy Father's Day oc. Tov mbuo yietc zungv nduov zoux die nyei mienh mbuo jiez sin oc. Zoux die nyei mienh, zoux ong nyei mienh duqv nyei oc. Zoux ong mienh caux jienv oc. Lengc jeiv nyei ih hnoi yie sienx gorngv meih mbuo maaih deix mbuo maaih guaax fun, maaih deix fu'jueiv taux deix mbuo zoux leiz-baaix oc. Mbuo zoux die se mv zeiz hungh hec oc. Maaih ziex nyungc nyei bun mbuo oc. Yie sienx gorngv dauh dauh lengc mv go yie, yie maaih hnyouv aqc. Nduov hnamv ndaauv mienh wuov douc nor, fai jienv fai zuqc zoux nyei nor, mbuo haiz zoux die nor se gengh hniev haic oc, dauh oc. Mbuo nyei shoulder se gengh aqc haic, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo nduov, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv die nyei mienh oc, zoux ong zoux die nyei mienh. Yie hnamv daaih meih mbuo ih hnoi meih mbuo zorqv deix ziangh hoc daaih mbuo zoux leiz-baaix. Yie ganh nor daaih yie mbuo ih hnyangx benx hnyangx lengc jeiv bun yie nyei oc. Yie mbuo muoz-doic gapv jienv yie daaih nduov caux nyei die maaih nduov ninh buangv, zoix jienv ninh buangv juov hnyangx oc. Lengc jeiv nyei bun yie mbuo oc. Hnangv nor mbuo yietc zungv jiez sin daaih souv jienv oc. Souv jiez sin mbuo ceng mbuo Tin-Hungh. Haleluyaa, haleluyaa. oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih die, bun mbuo maaih hmuangv doic oc. Laengz zingh buangv nzengc hnyouv, laengz zingh nyungc oc. Laengz zingh buangv nzengc yie nyei hnyouv, laengz zingh cing-nzengc nyei Tin-Hungh, laengz zingh weic Ziouv ganh bun mbuo ninh nyei Dorn, Yesu. Laengz zingh, laengz zingh buangv nzengc yie nyei hnyouv, laengz zingh cing-nzengc nyei Tin-Hungh, laengz zingh weic Ziouv ganh bun mbuo ninh nyei Dorn, Yesu. Ih zanc, ih zanc bun mbuo mienh gorngv yie maiv caux, bun mbuo mienh gorngv yie maiv zoih, weic zuqc Ziouv ganh zoux nyei yietc zungv weic mbuo. Ih zanc, ih zanc bun mbuo mienh gorngv yie maiv caux, bun mbuo mienh gorngv yie maiv zoih, weic zuqc Ziouv ganh zoux nyei yietc zungv weic mbuo. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. With a grateful heart, give thanks to the Holy One. To the Holy One, give thanks, because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks, give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks, because He's given Jesus Christ, His Son. And now, and now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Because, because of what the Lord has done for us. And now, and now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Because of what? Because of what the Lord has done for us. Give thanks. Hallelujah. You may be seated. Zueiz jiez duqv oc. Norm ziangh hoc mbuo tov fongc horc guanh cuotv oc. Norm ziangh hoc mbuo benx mbuo hnyouv daux gaux fongc horc oc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, yie mbuo gengh buangv nzengc hnyouv, buangv nzengc eix. Ziouv Tin-Hungh, meih gengh longx haic bun yie mbuo, ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo aengx duqv buangh. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun qaqv yie mbuo haih mingh zoux gong, haih zoux ziex nyungc. Se laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh, meih bun yie mbuo gengh longx haic, bun yie mbuo bun cuotv nyei ziangh hoc jangx taux meih nyei en, meih nyei fuqv bun aengx ziex dauh mienh muoz-doic qiemx zuqc wuov deix. Laengz zingh haic Ziouv norm ziangh hoc caux yie mbuo fongc horc. Dengv Ziouv Yesu hlo haic nyei mbuox daux gaux. Aamen. Baengh orn, baengh orn die hnoi oc. A'hneiv haic ndo wuov aengx duqv buangh mbuo jiu-baang mienh muoz. Ndo wuov laengz zingh dorh nzung nyei mienh mbenc mbuo nyei hnyouv bun mbuo jangx taux ndo wuov nzung gorngv taux gorngv heuc mbuo guangc jiex daaih mun, guangc jiex daaih mbuo dorngc nyei jauv oc. Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo gengh ndo wuov mangc jienv wuov ndaangc mingh tiux taux ninh nyei dorngx liuz, bun mbuo duqv gapv doic yiem naaiv juangc jienv ceng Tin-Hungh. Ndo wuov a'hneiv haic. Ih hnoi se benx die nyei hnoi oc. Liuz nor mbuo gorngv deix taux ndo wuov gomv biauv. Ging-Sou daaih beiv taux gomv biauv oc. Gorngv camv nyungc nyei, mbuo zieqv duqv gorngv Yesu yaac ndo wuov zoux ndo wuov yietc dauh ndo wuov gomv biauv zaangc nyei mienh, carpenter oc. Liuz nor mbuo buatc Baulo ninh yaac zoux taux bung ndau. Ging-Sou ninh njaaux taux dorh mbuo nyei maengc mingh beiv taux ndo wuov gomv biauv camv nyei. Ndo wuov mbuo nyei maengc mbuo ziangh daaih oc, yiem naaiv baamh gen naaiv bun mbuo zieqv duqv ndo wuov buo nyungc oc. Da'yietv nyungc, mbuo mv zoux haaix nyungc nor, ndo wuov mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen naaiv benx mbuo guangc mbuo nyei maengc oc. Janx waac gorngv waste, zoux ndo wuov mv cuotv haaix nyungc fai maiv lamh longc fai baeqc baeqc bun mbuo maaih ziangh hoc yiem naaiv mv baac ndo wuov guangc mv deix ziangh hoc oc. Da'nyeic nyungc, ndo wuov mbuo kungx mauv zoux bun mbuo ganh ndo wuov zornc duqv bun mbuo ganh duqv longc duqv longx hnangv oc. Ndo wuov janx waac gorngv spend, spend mbuo nyei life oc. Ndo wuov mbuo ziangh maengc naaiv baamh gen, mbuo zoux nyei naaiv fu-sux bun mbuo ganh duqv longx, mv gunv taux ganh dauh fai mv gunv taux haaix nyungc. Aeqv, da'faam nyungc, janx waac gorngv invest, invest mbuo nyei life, se hnangv gorngv njiec buonv, njiec buonv taux mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen. Liuz mbuo ndo wuov mangc gaax hnangv haaix nor njiec buonv. Ndo wuov Tin-Hungh ninh oix mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen naaiv, mv zeiz kungx nziaauc caux mv zeiz kungx mauv daaih bun mbuo duqv longx, mv baac oix bun mbuo njiec buonv caux jienv oc. Naaic gauh longc jienv jiex naaic njiec buonv. Ndo wuov nyungc aeqv, ndo wuov mbuo gomv biauv ceix mbuo nyei maengc naaiv hnangv haaix nor, ndo wuov bun mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo mienh gomv biauv naaic jiez gorn naaic ninh mbuo zuqc zoux haaix nyungc ndaangc oc. Ninh mbuo zuqc wetv ndo wuov mbenc naaiv foundation wuov oc. Mbuo loz-hnoi mienh gomv biauv naaic ninh mbuo gorngv zuqc maaih diuh wuov ndiouh mbuo duqv haaix nor heuc yie mv hiuv oc. Ndo wuov hnangv gorn-baengx nor wuov, aeqv, liuz nor mbuo yietv jaax jienv naaic liuz nor, mv nzunc mbuo haih capv faaux aqv oc. Aeqv, liuz nor ih zanc janx naaiv, ih zanc nor mbuo gorngv foundation se ndo wuov gorn-ndoqv oc. Yietv maaih naaic gorn-ndoqv daaih liuz nor mbuo nyei maengc naaic zuqc maaih gorn-ndoqv. Hnangv mbuo gomv biauv nor zuqc maaih foundation. Aeqv, liuz ninh se daaih haih Mbuo maaih gorn-ndoqv longx liuz nor, mv nzunc mbuo se haih gomv duqv biauv longx oc. Mbuo mv maaih gorn-ndoqv longx nor, mbuo dorh camv nyungc daaih jaa nor, ndo wuov biauv haih mbaang. Mbuo gomv biauv naaic mbuo zuqc mingh ginv, mbuo zuqc wetv ziangx ndau daaih longx nyei wuonv nyei. Liuz mv nzunc mbuo capv faaux nor ninh mv haih mbaang oc. Ging-Sou yaac duqv njaaux taux gorngv mbuo gomv biauv oix zuqc mingh gomv yiem ndo wuov lorz ndau longx nyei dorngx, mv zeiz hnangv ndau wuov sai-ziou, hnangv sai-ziou daaih ndo wuov mbuo gomv biauv yiem wuov sai-ziou nor, maaih mbiungc maaih nziaaux maaih haaix nyungc daaih naaic, yie buonc zuqc haih mbaang mv maaih wuonv oc. Ndo wuov Baulo ninh njaaux taux yiem Da'yietv Ko^lin^to naaiv da'faam ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, Ei Tin-Hungh ceix bun yie nyei en, yie ziouc maaih buo dauh nyei gomv biauv zaangc liepc ziangx gorn-ndoqv. Aengx maaih ganh dauh daaih bangc naaiv norm gorn-ndoqv ceix jiez, mv baac dauh dauh oix zuqc faix fim mangc gaax hnangv haaix nor ceix. Zuqc ih hnoi mbuo zuqc mangc gaax, mbuo zieqv duqv gorngv gorn-ndoqv naaiv Yesu, oc, Tin-Hungh bun Yesu daaih ndo wuov liuc leiz ziangx bun jienv mbuo. Liuz nor mbuo zuqc bangc norm gorn-ndoqv ndo wuov ceix faaux. Liuz mbuo zuqc mangc gaax mbuo gorqv-mienh, ndo wuov mbuo ganh mangc gaax mbuo nyei buonc liuz hnangv haaix nor ceix oc. Mbuo zieqv duqv ih zanc yiem baamh gen naaiv mbuo baamh mienh mbuo ceix ziex nyungc nyei oc. Da'yietv nyungc mbuo ceix haaix nyungc? Maaih mienh ceix ndo wuov mbuo buonv-sin henv oc. Janx waac gorngv body builder. Ninh mbuo ceix ninh mbuo buonv-sin henv, ninh mbuo mingh gym, ninh mbuo mingh bouh hlieqv, hniev nyei liuz zoux bun ninh mbuo nyei ndo wuov muscle la'haaix hlo faaux henv faaux, ninh mbuo buonv-sin wangc siangx henv faaux hlo oc. Maaih deix mbuo mingh ceix haaix nyungc? Maaih deix mbuo ceix taux mbuo nyei gong. Mbuo nyei gong, janx waac gorngv career oc, mbuo career builder. Mbuo ceix mbuo nyei gong. Da'yietv, mbuo kotv ndo wuov doqc sou cuotv daaih, mbuo nyei gong naaic ndo wuov mv gaengh duqv nyaanh camv, mv baac mbuo maanc zoux jienv mingh liuz mbuo haih jienv mingh, liuz mbuo duqv experience, duqv knowledge, maaih ziex nyungc haih daaih nor, ndo wuov janx buatc mbuo, gong-ziouv buatc mbuo haih nor, aengx jaa jienv gong bun mbuo mingh, jaa nyaanh bun mbuo faaux jienv mingh, mauv jienv mingh oc. Liuz maaih deix mauv zinh zoih oc, ceix zinh zoih. Liuz ninh mbuo nyei mauv ndorm muonz naaic ninh mbuo gengh longc lengc jeiv nyei mangc jienv ndo wuov hnangv haaix nor maaih haaix nyungc za'eix haih zoux duqv ndo wuov zinh nyaanh ninh mbuo mangc jienv naaic zoux. Liuz maaih deix hnangv haaix nor, maaih deix ndo wuov longc hnyouv nyei ceix ninh mbuo biauv oc, ceix ninh mbuo biauv, bun ninh mbuo biauv miev la'haaix japv nzueic, biauv la'haaix ndo wuov janx waac gorngv decoration nyei gu'nyuoz wuov, ceix bun ninh mbuo biauv kuh yiem nzueic nzengc. Liuz maaih deix hnangv nor oc. So mbuo mv deix yietc zungv yiem naaiv, naaiv mbuo baamh gen, mbuo baamh mienh zoux nyei naaiv longx nyei oc. Naaiv mv deix naaiv longx nyei. Mv baac oix bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo kungx zoux mv deix hnangv nor, setv mueiz naaiv mv deix naaiv muotc nzengc. Naaiv se baamh gen nyei hnangv oc. Muotc nzengc, mbuo mv haih dorh mingh tin-dorngh. Yaac bun mbuo zieqv duqv, liuz mv deix naaiv mbuo zoux longx nyei, mv baac mv gaux. Liuz mbuo zuqc aengx zoux gauh camv naaic. Nor Tin-Hungh ninh oix mbuo zoux haaix nyungc? Ninh oix mbuo ceix haaix nyungc? Ninh oix mbuo ceix ninh nyei guoqv. Mbuo naaic mbuo horpc zuqc benx hnangv gorngv ninh nyei kingdom, benx ninh nyei kingdom builder oc. Mbuo zuqc ceix Tin-Hungh nyei guoqv caux jienv, mv zeiz daan dorh jaa Esaau deix hnangv. Aeqv, liuz weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo ceix Tin-Hungh nyei guoqv naaiv yietc liuz yietc seix, mbuo mingh taux tin-dorngh, mbuo yaac duqv nduov ninh nyei fuqv. Se gorngv mbuo ceix taux Tin-Hungh nyei nduov en, Tin-Hungh nyei guoqv. Nduov nyungc wuov kingdom builder fai Tin-Hungh nyei guoqv naaic haaix nyungc? Oc, mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh zeix mbuo, mbuo yaac zuqc zieqv duqv gorngv Tin-Hungh bun nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc naaic haaix nyungc. Liuz mbuo duqv gorngv naaiv camv nyei, mbuo gorngv naaiv camv nzunc nyei oc. Liuz nor, bun mbuo, se gorngv mbuo zieqv mv duqv liuz nor, mbuo oix zuqc hoqc yiem Ging-Sou, mbuo zuqc daaih Bible study, mbuo zuqc daaih naaiv jiu-baang, nduov wuov zunh doz muangx, liuz mbuo zuqc daux gaux, nduov wuov caux Tin-Hungh jiu tong, mangc gaax Singx Lingh hnangv haaix nor caux mbuo jiu tong, mbuox mbuo, mbuo cuotv seix yiem naaiv baamh gen naaiv Tin-Hungh zeix mbuo daaih zoux haaix nyungc, Tin-Hungh bun haaix nyungc zingh nyeic mbuo, Tin-Hungh bun haaix nyungc mauv mbuo yiem mbuo nyei maengc, hnangv gorngv mbuo nyei desire, mbuo nyei dream, mbuo nyei goal, mbuo mauv taux haaix nyungc wuov. Naaiv mbuo longx-longx samx liuz mbuo longx-longx naaic Tin-Hungh nor, Tin-Hungh haih biux mengh taux naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv, nduov wuov ninh zeix mbuo yiem naaiv baamh gen, ninh oix mbuo zoux haaix nyungc, mbuo liouc haaix nyungc, mbuo haih haaix nyungc, mbuo oix haaix nyungc nyei wuov. Mv deix naaiv yietc zungv nyungc-nyungc naaiv haih nuqv taux gorngv mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc yiem naaiv baamh gen ceix taux Tin-Hungh nyei guoqv. Yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei guoqv naaic aqv, dongh wuov, nduov wuov, Tin-Hungh yiem nyei dorngx wuov bun mbuo cuotv daaih. Hnangv mbuo daux gaux taux wuov the Lord's Prayer wuov oc, Tin-Hungh Yesu njaaux mbuo daux gaux wuov, ninh gorngv taux gorngv, nduov wuov Tin-Hungh, the kingdom come, thy will be done wuov oc. Ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh nyei guoqv taux nor, Tin-Hungh nyei eix cuotv daaih. Liuz naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei eix nor, mbuo ceix Tin-Hungh nyei guoqv. Bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic liuz mengh baeqc taux naaic. Where's God's will is done, God's kingdom has come. Bun mbuo zieqv duqv mbuo zoux Tin-Hungh nyei eix liuz nor, nduov wuov Tin-Hungh nyei guoqv taux oc. Liuz Ging-Sou ninh yaac bun mbuo buatc taux naaiv yiem Matv^taai Sou 6 zaang 33 yiemc. Ninh njaaux taux mbuo, Yesu njaaux taux mbuo gorngv heuc mbuo gauh longc, gauh longc jienv jiex, meih mbuo oix zoux, oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Se gorngv mbuo ei nzengc Tin-Hungh nyei eix zoux, mbuo zoux fu-sux ninh liuz nor, dongh nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc, dongh njang mbuo saauv jiex daaih wuov, Tin-Hungh aengx jaa tipv bun mbuo. Mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv ziex nzunc naaic mbuo la'kuqv taux naaic. Aeqv, liuz nor mbuo mv zoux ei Tin-Hungh nyei eix, mbuo ndo wuov mv ceix Tin-Hungh nyei guoqv. Aeqv, liuz nor mbuo mauv zoux mbuo ganh nyei buonc, mbuo mauv oix mbuo ganh duqv nyei. Aeqv, mbuo daaih gangx mingh liuz setv mueiz, mbuo mauv gau, maaih ziex dauh mbuo laaix mauv gau naaiv baamh gen nyei naaiv mbuo mv duqv orqc. Mv baac Ging-Sou ninh njaaux mbuo gorngv, mbuo longc jienv jiex naaic mbuo zoux ndo wuov Tin-Hungh nyei eix orqc, ei jienv ninh njaaux nyei zoux. Aeqv, liuz wuov dieh nyungc dongh mbuo qiemx zuqc wuov Tin-Hungh tipv bun mbuo. Nor bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv. Naaiv se bun mbuo hungh heic nyei la'kuqv weic zuqc mbuo hnoi-hnoi yiem naaiv baamh gen, mbuo buatc wuov baamh mienh haaix dauh yaac mauv mienc zinh nyei, mauv mbuo ganh duqv longx nyei. Liuz nor ziex nzunc mbuo la'kuqv taux naaiv nor mbuo caux jienv ndo wuov mbuo buatc mienh camv zoux nor, mbuo yaac la'kuqv nor mbuo aengx caux jienv zoux. Aeqv, setv mueiz mbuo mv jangx taux gorngv Tin-Hungh njaaux naaic ndo wuov da'gangx mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh njaaux naaic bun mbuo lorz ninh nyei guoqv ndaangc. Aeqv, liuz dongh haaix nyungc mbuo qiemx zuqc wuov ninh tipv bun mbuo. Hnangv nor naaiv da'yietv mbuo zuqc gorngv taux a'jang wuov gorngv ndo wuov gorn-ndoqv wuov, foundation wuov. Mbuo oix zuqc longc Tin-Hungh zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Mbuo Giduc mienh, mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuqc maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei gorn-ndoqv nor, dongh ziex nyungc dongh jang mbuo gorngv taux wuov mbuo zoux nyei wuov, setv mueiz naaic ndo wuov mv haih tengx duqv mbuo. Setv mueiz naaic mbuo mv maaih wuonv dorngx. Bun mbuo hnamv mangc gaax, mbuo zoux jang gorngv taux gorngv bodybuilder orqc, ninh lunx nyei ziangh hoc ninh henv, ninh maaih qaqv, ninh mingh bouh hlieqv ninh gamh hlo nyei, yietv gox deix hnangv nor. Gox daaih haaix dauh nyauc, haaix dauh yaac mau, maiv qaqv orqc. Mbuo lorz mbuo nyei gong, ndorm-ndorm muonz-muonz ndo wuov mv duqv kungx zoux haaix nyungc, gengh mangc jienv mbuo gong zoux, mau jienv oix duqv gong longx jienv mingh, duqv nyaanh camv jienv mingh. Setv mueiz mbuo company maaih deix yaac haih shut down. Mbuo zieqv duqv ih zanc naaiv mbuo buangh zuqc baengc daaih, maaih ziex norm company ndo wuov guon nzengc orqc. Mv gunv mbuo zoux gong haaix longx, mv baac ndo wuov mbuo haih nduaqv gong nyei. Liuz bun mbuo zieqv duqv naaic. Liuz mbuo mauv mbuo nyei cin-zoih hnangv nor, cin-zoih ninh yaac haih ndortv. Ging-Sou yaac duqv gorngv taux gorngv cin-zoih ndo wuov haih huv haih waaic, mbuo yaac mv haih dorh mingh tin-dorngh orqc. Nor kungx bun mbuo zieqv duqv gorngv dongh wuonv jiex nyei naaic ndo wuov mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo longc Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei gorn-ndoqv foundation. Mv gunv lungh ndiev baamh gen mbuo buangh zuqc haaix nyungc, setv mueiz naaic mbuo haih hingh jiex nzengc mbuo weic zuqc mbuo maaih gorn-ndoqv longx. Liuz mv zeiz daan ndo wuov duqv hingh jiex yiem naaiv baamh gen hnangv, mv baac mbuo aengx duqv bangc norm gorn-ndoqv duqv mingh taux tin-dorngh, se duqv ndo wuov longx haic nyei dorngx orqc. Bun mbuo jangx taux naaiv, bun mbuo mv duqv la'kuqv orqc, ndo wuov Ging-Sou njaaux nyei waac, bun mbuo bangc taux mbuo Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo wuonv haic nyei gorn-ndoqv. Ndo wuov Baulo ninh yaac njaaux taux, gorngv taux naaiv orqc, ndo wuov ninh gorngv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx wuov norm se Yesu Giduc. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaiv se gorngv mbuo oix ceix mbuo ganh wuonv yiem naaiv baamh gen, mbuo zoux die nyei mienh, mbuo oix ndo wuov zoux bieiv naaic, mbuo mv gaengh mv ganh haih aengx mingh daav haaix nyungc za'eix aengx liepc haaix nyungc daaih gauh longx jiex dongh wuov Tin-Hungh mbenc ziangx, dongh Yesu zungv ndo wuov jiez gorn daaih mbenc ziangx bun jienv mbuo wuov. Hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux die nyei mienh, mbuo maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh naaic, mbuo zuqc gan mbuo Ziouv Yesu, mbuo zuqc bangc mbuo Ziouv Yesu nyei gorn-ndoqv ceix mbuo nyei maengc longc naaiv orqc. Mbuo maaih ziex dauh, ih zanc naaiv Janx naaiv, Meiv Guoqv Janx maaih ziex dauh ninh mbuo guai daaih, ninh mbuo scientist, ninh mbuo mingh study ziex nyungc daaih, ninh mbuo daav ziex nyungc za'eix daaih zoux ceix funx, ninh mbuo funx jienv gorngv ninh mbuo zoux naaic gauh longx. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo gorngv maiv maaih haaix nyungc gauh longx jiex ndo wuov gorn-ndoqv yiem Tin-Hungh daaih, Yesu zoux mbuo nyei foundation. Zoux haaix nyungc? Hnangv jang gorngv jiex daaih nor, nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen, mv gunv ninh mbuo nyei science nyei, haaix nyungc technology baac mbuo buatc haaix nyungc, goiv yienc jienv mingh, haih waaic jienv mingh, haih mau jienv mingh, haih janx waac gorngv obsolete oc. Haaix nyungc naaic kov ceix daaih buatc longx gorx, mv baac ih zanc naaic mv maaih aqv. Hnangv nor, ih zanc naaic mingh maaiz lotv naaic ninh mbuo zungv mv maaih wuov CD player oc. Yie maaiz wuov siang-louv truck daaih, la'guaix gorngv meih maaiz truck daaih naaic, mv maaih serial, meih maaiz naaic zoux hnyouv nor. Aeqv, liuz yie zanc yie njaaux ninh zorqv iPhone daaih, yie dapv jienv USB cuotv nzengc daaih. Ninh gorngv, O, naaiv gauh mbienc. Naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv technology naaic zinh ndaangc naaic mbuo longc cassette oc. Before naaic mbuo longc domh tape nyungc wuov. Bun mbuo zieqv duqv gorngv baamh gen cong-mengh nyei za'eix ziex nyungc technology longx gorngv mv baac ninh yienc jienv mingh, ninh setv mueiz naaic maiv lamh longc. Maaih ziex nyungc gauh longx daaih. Aeqv, liuz aqv, mv gunv gorngv hnangv nor, mv baac Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv bun Yesu daaih naaiv aengx gauh longx jiex weic zuqc ninh yietc liuz maiv goiv yienc, yietc liuz maiv tiuv, yietc liuz njang-laangc, yietc liuz longx, mbuo yietc liuz haih bangc duqv zuqc. Nor bun mbuo mv duqv la'kuqv taux, mv gunv gorngv ih jaax nyei technology, ih jaax nyei cong-mengh maaih hnyouv haaix mbienc, maaih hnyouv haaix yaauc, mbuo dorh daaih longc mbienc bun mbuo mv baac mv duqv la'kuqv taux ndo wuov naaiv mv haih ndo wuov replace, naaiv mv haih ndo wuov div longx jiex yie nyei se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Yesu mbenc daaih nyei oc. Liuz bun mbuo jangx taux naaiv liuz aqv, bun mbuo zieqv duqv gorngv ziex nzunc naaic gauh longx jiex nyei naaic mbuo zungv mangc mv buatc. Mbuo la'kuqv taux naaiv weic zuqc mbuo ih zanc maaih jaa-sic camv cuotv mingh naaic, dongh mv deix jaa-sic naaiv daaih torngv jienv mbuo nyei m'zing, liuz mbuo za'naaic mangc mv buatc longx jiex nyei naaic mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo Yesu, dongh mbuo haih bangc longx jiex wuov deix wuov. Mv duqv la'kuqv taux naaiv oc. Mbuo baamh mienh naaiv naaic hungh hec nyei, mbuo blatc njien-youh cungv nor, mbuo haih la'kuqv taux gorn-ndoqv haaix nyungc longx jiex. Nor ih hnoi yie oix ndo wuov remind mbuo, bun mbuo jangx taux dongh ndo wuov haaix nyungc longx jiex yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic bun mbuo jangx taux gorngv ndo wuov haaix nyungc longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Liuz zieqv duqv mbuo hiuv nyei fai? Ih zanc yie naaic mbuo, yie gorngv naaic gaax mbuo, ih zanc mbuo nyei maengc naaic mbuo longc haaix nyungc longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc? Yie hnamv daaih yie naaic 10 dauh mienh nor, maaih 10 norm answer, dau daaih ganh nyungc nyei oc. Mv baac Ging-Sou naaic ninh njaaux mbuo gorngv naaic haaix nyungc longc jienv jiex. Mbuo hiuv nyei fai? Mbuo jangx duqv ndo wuov, wuov dauh ndo wuov mienh mingh naaic Yesu wuov, ninh gorngv naaic gaax Yesu, haaix nyungc longc jienv jiex? Orqc, Yesu zorqv 10 diuh lingc daaih nzunv nor benx i diuh. Ninh gorngv taux haaix nyungc? Hnamv orqc. Ninh gorngv da'yietv mbuo zuqc hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic mbuo zuqc hnamv ganh dauh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Hnamv ganh dauh, hnamv mbuo nyei hmuangv doic, hnamv mbuo nyei haih nziaauc doic, even hnamv mbuo nyei win-wangv caux jienv orqc. Longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev naaiv hnamv. Hnamv naaic, mv gunv gorngv lungh ndiev mietc nzengc, mv baac mbuo mingh taux tin-dorngh mbuo corc se haih maaih hnamv weic zuqc Tin-Hungh nyei niaa hnamv mbuo, mbuo oix hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Liuz nor, bun mbuo mv duqv la'kuqv naaic, bun mbuo zoux die nyei mienh, bun mbuo ndo wuov zoux bieiv ndorm muonz naaic, mbuo zuqc mv gunv ndau haaix aqc, mbuo zuqc maaih hnamv. Aqc nyei, ziex nzunc naaic mbuo la'kuqv, mbuo funx, mbuo zoux gong, mbuo zoux ziex nyungc naaic jienv haic. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, mv gunv gorngv meih ndongc haaix maaih banh zeic, meih ndongc haaix guai, meih ndongc haaix haih gorngv haaix nyungc waac, mv baac meih mv maaih hnamv naaic, mv maaih jaax-zinh, mv maaih mueiz, mv maaih hnyouv orqc. Liuz nor mbuo zuqc hoqc maaih hnamv, hnamv ganh dauh. Aqc nyei orqc, naaiv ndo wuov, yie duqv zuotc daaih, duqv jiex daaih duqv juqv siec hnyangx aqv. Main to focus on za'gengh hnamv, hnamv ganh dauh, maaih compassion. Naaiv aqc nyei weic zuqc hnangv nor, mbuo norm baamh gen naaic ninh mv mingh dengv taux hnamv orqc. Hnangv mbuo zoux longx mbuo hnamv mienh naaic, mbuo mangc naaiv baamh gen nyei nyungc zeiv naaic, mbuo mangc wuov ndau ninh mbuo cuotv TV fai cuotv haaix nyungc naaic, ninh mbuo mv maaih award bun gorngv, o, mv dauh mienh naaiv ninh hnamv haic ganh dauh naaic, mv maaih. Mbuo buatc award bun ninh mbuo gorngv linc mbaan gengx fai ninh mbuo maaih beauty pageant fai ninh mbuo zoux haaix nyungc nernh haic deix naaic mbuo maaih, mv baac hnamv mienh naaic ninh mbuo mv maaih. Mbuo baamh mienh baamh gen naaiv naaic ninh mv mingh dengv taux naaic orqc. Liuz naaic mv zeiz, nduov liuz mbuo yiem naaiv baamh gen nor, mienh camv gauh camv naaic mbuo kungx zunc baamh gen nyei hnangv orqc. Liuz nor, zunc douc baamh gen nyei naaic mbuo la'kuqv za'gengh zien Ging-Sou njaaux dongh haaix nyungc longc jienv wuov. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv hnamv naaiv za'gengh longc jienv. Liuz hnamv naaiv naaic haih tengx mbuo benx yietc norm gorn-ndoqv tengx mbuo haih ceix mbuo nyei maengc benx longx nyei kuv die, kuv bieiv, kuv mienh, kuv Giduc mienh oc, bun mbuo zuqc maaih hnamv. Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux oc. Gaa^laa^tie Sou ninh hnangv nor njaaux taux mbuo. Ninh gorngv, longc jienv nyei maaih nduqc nyungc, longc jienv nyei maaih nduqc nyungc hnangv, se oix zuqc maaih sienx fim biux mengh cuotv daaih bun laanh hnamv laanh. Naaiv gorngv taux zuqc maaih sienx fim. Maaih sienx fim taux haaix nyungc? Mbuo zuqc maaih sienx fim taux mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun ninh nyei Dorn daaih naaiv baamh gen daic weic njoux mbuo. Mbuo sienx naaic, mbuo sienx naaic, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu zungv siangx daic weic njoux mbuo, weic laaix hnamv mbuo. Se gorngv mbuo sienx naaic nor, mbuo zuqc hnangv nor ei jienv zoux. Mbuo zoux mv duqv naaic. Mbuo zoux mv duqv gorngv mbuo laengz mingh daic weic ganh dauh. Mv baac mbuo maaih ziex nyungc mbuo haih zoux duqv nyei, mbuo zuqc hoqc zoux, mbuo zuqc zuotc jienv zoux, mbuo zuqc maaih sienx fim zoux. Mbuo maaih sienx fim liuz mbuo se zoux duqv cuotv. Se gorngv mbuo mv maaih sienx fim, mbuo zoux mv cuotv. Haaix nyungc mbuo zoux naaic, mbuo hnamv liuz mbuo zuqc gengh maaih sienx fim, zuqc maaih faith, zuqc maaih conviction liuz mbuo se zoux duqv cuotv oc. Se gorngv mbuo mv za'gengh longc hnyouv hnamv liuz nor, mbuo mingh zoux naaic yaac mv zien, mbuo yaac zoux maiv cuotv. Meih mv za'gengh mingh hnamv mienh liuz nor, meih mingh zoux daaih mv hnangv oc. Yie haiz maaih deix mienh naaic ninh mbuo buangh mienh nor, ninh mbuo gorngv waac longx bun mienh, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnyouv mv za'gengh hnangv nor naaic, ninh mbuo nyei waac naaic mv maaih nduov wuov jaax-zinh, mv maaih hnamv nor. Liuz naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo hnamv haaix dauh naaic, mbuo za'gengh aqc jiex naaic aqv. Za'gengh dongh wuov mbuo nyei hnyouv hnamv ninh mbuo, mbuo nyei hnyouv haih zoux cuotv bun ninh mbuo wuov. Hungh heic nyei gorngv maaih ziex nzunc naaic, hungh heic nyei gorngv mv baac mbuo maaih deix zoux mv cuotv. Nduov wuov lengc jeiv hnangv gorngv mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei fu'jueiv oc, nduov wuov mbuo hungh heic gorngv bun ninh mbuo, mv baac fu'jueiv naaic faix, ninh mbuo guai, ninh mbuo zieqv duqv. Mbuo za'gengh hnamv ninh mbuo naaic, mbuo zoux haaix nyungc bun ninh mbuo naaic, ninh mbuo zieqv duqv nyei oc, mv gunv haaix faix oc. Hnangv guangc yie mbuo guaav fun naaic, ninh mbuo haaix faix baac mbuo zoux haaix nyungc bun ninh mbuo naaic, ninh mbuo hiuv nyei, ninh mbuo zipv duqv nyei, ninh mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien, haaix nyungc mv zien nyei oc. Mbuo nyei nduov wuov fu'jueiv faix naaic, ninh mbuo nyei hnyouv cing oc. Liuz hnangv nor naaiv Ging-Sou yaac njaaux taux, Yesu yaac njaaux taux gorngv mbuo zipv mbuo nyei nduov wuov fu'jueiv. Bun mbuo zuqc maaih sienx fim nyei, za'gengh hnamv mienh naaic, mbuo longc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo yaac maaih sienx fim zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv daaih liuz nor, mbuo se daaih haih bun hnamv ganh dauh oc. Mbuo duqv njaaux taux hnamv naaic, nduov mbuo yiem norm jiu-baang naaiv, mbuo maaih ziex nzunc wuic mbuo njaaux taux hnamv. Mbuo zieqv duqv gorngv mbuo haih hinc hnamv bun ganh dauh naaic, mbuo zuqc zipv duqv ndaangc, mbuo zuqc zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv ndaangc. Liuz nor mbuo se daaih haih hinc. Haaix nyungc mbuo mv maaih naaic, mbuo mv haih hinc bun ganh dauh. Nor mbuo nyei maengc naaic, yie zieqv duqv gorngv mbuo mienh nyei fiem-fingx eix leiz yiem loz-hnoi jauv-lauv deic-bung daaih naaiv naaic, mbuo domh mienh naaic, ninh mv gorngv mbuox mbuo gorngv ninh hnamv mbuo oc. Mv baac mbuo haih buatc ziex nzunc ninh mbuo zoux nyei fiem-fingx eix leiz naaic, biux mengh taux ninh mbuo hnamv mbuo nyei. Nor aqc duqv bun mbuo zoux, aqc duqv bun mbuo hinc. Mv baac nduov wuov mbuo ih zanc ih jaax yiem naaiv Meiv Guoqv liuz nor, bun mbuo maaih ziex dauh yiem naaiv hlo daaih buatc mbuo tiuv jienv mingh, zuotc jienv mingh liuz nor, gauh hungh heic hinc jienv mingh aqv oc. Liuz longx haic bun mbuo. Nor hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv Ging-Sou gorngv longc jienv jiex oc. The only thing that counts, the only thing that matter is faith expressing itself through love. Liuz mbuo zuqc maaih sienx fim, liuz nor mbuo zuqc hinc hnamv. Naaiv Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo gorngv longc jienv jiex oc. Taux mbuo mingh tin-dorngh ziangh hoc mbuo buangh mbuo Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ninh mv naaic gaax mbuo, meih zoux gong ndongc haaix longx, meih zoux gong duqv nyaanh ndongc haaix camv, meih biauv ndongc haaix nzueic, meih miev ndongc haaix nzueic, Tin-Hungh ninh mv naaic deix waac. Tin-Hungh ninh naaic gaax mbuo, meih yiem baamh gen nyei ziangh hoc naaiv meih hoqc hnamv ganh dauh nyei fai? Meih hoqc hnamv yie nyei fai? Meih hoqc hnamv ganh dauh nyei fai? Weic zuqc haaix nyungc Tin-Hungh ceix mbuo, zeix mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv weic laaix hnamv. Aeqv, liuz mbuo zuqc zuotc ninh nyei nyungc, zuotc ninh nyei fangx zeiv. Mbuo zuqc longc ninh nyei gorn-ndoqv ceix. Baulo ninh aengx gorngv gauh ndo fai nduov wuov gauh liangv oc, gauh liangv. Ninh gengh gorngv taux gorngv, yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to 13 naaiv, nduov wuov ninh gorngv taux gorngv, mv gunv gorngv mbuo haih ndongc haaix liouc, gorngv waac ndongc haaix liouc, ndongc haaix gaam, mv baac mbuo mv maaih hnamv naaic, nduov wuov mv maaih haaix nyungc eix leiz oc. Nduov wuov mv maaih jaax-zinh. Ninh yaac aengx gorngv taux gorngv, mbuo maaih zingh nyeic liuz mbuo maaih ziex nyungc nduov wuov zoux cuotv banh zeic hlo haic, mv baac mbuo mv maaih hnamv, mv maaih haaix nyungc mueiz, mv maaih haaix nyungc oc. Liuz nor, bun norm nduov wuov equation mbuo, hnangv mbuo doqc jiez sou wuov deix naaiv mbuo hiuv duqv oc. Famous equation haaix dauh hiuv duqv gorngv nduov wuov E equals mc square oc, mbuo haaix dauh hiuv naaic nyei? Ih hnoi yie oix bun norm equation bun mbuo jangx taux. Equation, mbuo nyei maengc mv maaih hnamv naaic mv maaih haaix nyungc mueiz oc. Life minus love equals zero. Bun mbuo jangx longx naaiv, bun mbuo zoux nyungc-nyungc, mbuo gorngv nyei waac, mbuo caux haaix dauh jiu tong, mv gunv mbuo yiem haaix, mbuo yiem gong, mingh doqc sou, mingh nziaauc, mingh zoux haaix nyungc, mbuo mv maaih hnamv naaic, mbuo nyei maengc naaic mv maaih mueiz. Hungh hec nyei bun mbuo jangx taux naaiv oc. Liuz nor, nduov wuov, nyungc wuov, mbuo buatc naaiv equation naaiv ndongc naaiv hungh hec naaiv, zoux haaix nyungc ndongc naaiv aqc bun mbuo zoux oc, bun mbuo mv jangx taux naaiv. Hnangv jaa yie gorngv jiex daaih nor, mbuo naaic maaih ziex nyungc nyauv yiem mbuo nyei maengc, busy, busy oc, aqc. Yie lungh ndorm jiez sin daaih yie hnangv jangx gorngv nor maaih good intention, yie hnamv jienv longx nyei, yie oix gorngv dauh dauh yie buangh naaiv yie oix hinc hnamv bun ninh mbuo, yie caux ninh mbuo jiu tong gorngv waac longx, mv baac haaix nyungc? Aav dangh meih yie mingh zoux gong, meih yie cuotv biauv mingh, meih niouv jienv cie mingh, maaih nduov wuov luotv zaeqv daaih hnangv, meih la'kuqv jienv mi'aqv. Meih dangh luotv zaeqv jienv liuz nor, meih jangx taux meih nyei gong, uv, yie zuqc zoux naaiv, dangh yie zuqc zoux wuov, la'kuqv naaiv la'kuqv wuov nor. Dangh mingh taux yie bieqc gong mingh, yie buangh mbuo nyei gong-doic, ninh mbuo gorngv good morning, mbuo zungv mv haih caux ninh mbuo good morning, mbuo nzauh heix jienv mbuo nyei gong, weic zuqc maaih ziex nyungc nyauv yiem mbuo nyei maengc nor. Mbuo nyei maengc naaiv ba'laqc nduov wuov camv, busy camv, nzauh heix camv daaih nor, mbuo za'naaic la'kuqv mv hinc hnamv. Mbuo za'naaic la'kuqv dongh wuov horpc zuqc zoux longx nyei wuov naaic mbuo la'kuqv mi'aqv. Aeqv, fai mbuo maaih ziex nzunc naaic, mbuo funx gorngv mbuo zoux nyei gong naaic nduov wuov gauh longc jienv jiex oc. Weic zuqc mbuo hnyouv naaic mbuo hnamv longx nyei lorqc. Dauh dauh naaiv mbuo zoux gong zoux haaix nyungc naaic mbuo maaih good intention, mbuo hnamv longx nyei. Hnangv gorngv mbuo daaih taux naaiv jiu-baang naaiv, mbuo buatc maaih ziex nyungc gong qiemx zuqc zoux, mbuo maiv fu-sux Tin-Hungh, zien nyei deix naaic longx nzengc. Liuz nor mbuo mangc jienv naaic zoux, oix zoux taux ziangx liuz mbuo se laih longx hnyouv. Mv baac bun mbuo mv duqv la'kuqv taux mbuo zoux mv deix naaiv naaic. Mbuo ba'laqc zoux gau mv deix za'naaic la'kuqv mv maaih hnamv nor, setv mueiz naaic za'naaic mv maaih mueiz, mv maaih nyungc mv zic duqv nyei. Aeqv, nor bun mbuo jangx taux nduov wuov, mv gunv mbuo ndongc haaix busy yaac baac, mbuo zuqc donc njiec daaih bun mbuo jangx taux nyungc-nyungc mbuo zoux naaiv mbuo zuqc maaih hnamv nyei. Maaih hnamv bun Tin-Hungh yaac maaih hnamv bun ganh dauh. Ging-Sou waac ninh hnangv nor njaaux oc. Lugaa ninh hnangv nor njaaux. Yesu njaaux taux gorngv, haaix dauh dengv yie nyei mbuox zipv naaiv deix faix nyei fu'jueiv, wuov dauh yaac zipv yie. Haaix dauh zipv yie yaac zipv paaiv yie daaih wuov dauh. Yesu ninh dorh taux, ninh dorh daaih paaiv taux, beiv taux oc, mbuo mingh zipv fu'jueiv. Mbuo hnamv daaih Yesu za'gengh hnyouv heuc mbuo dorh fu'jueiv daaih bun mbuo zipv. Weic zuqc bun mbuo jangx taux gorngv, fu'jueiv naaic meih ndongc haaix busy baac ninh zien duqv oc. Ninh tiux jienv daaih. Ih zanc yie zoux gong yiem mv biauv, dorh guaav fun nzuonx daaih buo dauh guaav fun. La'guaix mingh zoux gong mingh, yie ganh yiem biauv zuqc dorh ninh mbuo aengx zoux gong. Faix dauh maaih ziex nzunc yangh jienv phone caux janx gorngv jienv waac, ninh mv hiuv. Ninh maaih hnyouv a'hneiv, ninh maaih hnyouv mun, ninh tiux jienv daaih. Ninh tiux jienv daaih mbuo daaih zuqc qam ninh aqv. Weic zuqc fu'jueiv nyei hnyouv, fu'jueiv naaic ninh mbuo zingx, cing-nzengc nyei. Ninh mbuo haiz hnamv fai ninh haiz a'hneiv, ninh oix hinc mbuo buatc aqv. Ninh mv bingx oc. Liuz nor aqc bun mbuo, mbuo zuqc haih zipv duqv naaiv. Yesu ninh hnangv nor njaaux mbuo, bun mbuo nduov wuov haih zipv duqv mbuo nyei fu'jueiv faix nyei wuov deix. Hnangv nor mbuo hnangv nor zipv ninh mbuo, hnamv ninh mbuo naaiv biux mengh taux mbuo zipv taux mbuo Ziouv Yesu. Mbuo zieqv duqv gorngv mbuo longc hnamv gauh jienv jiex mbuo baamh gen zoux nyei. Mv gunv gorngv mbuo baamh gen zoux haaix nyungc, mbuo funx gorngv ndongc haaix jienv yaac baac, mbuo nyei relationship, mbuo hnamv ganh dauh naaiv, Ging-Sou njaaux taux gorngv gauh longc jienv jiex. Bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv, yaac bun mbuo jangx taux naaiv oc. Yie zuotc duqv naaiv yiem zinh ndaangc yie maaih nduov dauh mentor yiem Japanese norm church, ninh njaaux yie every Sunday. Yie mingh taux ninh nyei biauv, ninh njaaux yie Ging-Sou. Yie mbuo ganh yiem wuov gu'nyuoz doqc Ging-Sou, njaaux Ging-Sou. Ninh nyei sieqv faix nyei tiux jienv daaih. Wuov norm ziangh hoc naaic yie buatc hnangv jangx naaic fu'jueiv naaic hnangv jangx ninh auv horpc zuqc dorh jienv duqv daaih interrupt yie mbuo nor. Mv baac ninh fu'jueiv daaih taux naaic ninh qam ninh fu'jueiv, hnamv ninh fu'jueiv, gorngv waac bun ninh fu'jueiv, liuz ninh fu'jueiv a'hneiv nyei. Liuz nor mv nzunc ninh fu'jueiv mingh mingh liuz yie mbuo saeng jiez gorn doqc jienv mingh. Naaiv bun yie zieqv duqv nyungc zeiv longx oc. Ging-Sou ninh hnangv nor oix bun buatc norm fangx bun mbuo zieqv duqv. Mbuo naaic baamh mienh nor gauh camv naaic maaih ziex nzunc mbuo zoux haaix nyungc jienv nor, yie haiz mbuo loz-hnoi mienh fu'jueiv nzing hiuv duqv haaix nyungc duqv daaih naaic nor, mbuo maaih norm fiem-fingx eix leiz oc. Weic zuqc mbuo funx gorngv mbuo domh mienh naaiv mbuo gauh hiuv, mbuo zoux nyei gong naaiv gauh jienv, fu'jueiv naaic ninh mv hiuv haaix nyungc nor. Ging-Sou mv zeiz hnangv nor njaaux oc. Liuz nor bun mbuo hinc hnamv naaic aqv, ninh dorh fu'jueiv daaih seix mbuo, seix gaax mbuo ndongc haaix maaih noic, ndongc haaix mbuo nyei hnamv naaic ndongc haaix zien. Se gorngv mbuo za'gengh hnamv fu'jueiv faix mv deix nor, mv gunv gorngv mbuo funx gorngv mbuo zoux haaix nyungc ndongc haaix jienv, mv baac mbuo guangc duqv njiec dangh liuz zipv mbuo fu'jueiv liuz nor, nduov fu'jueiv ninh a'hneiv ninh mingh mingh liuz nor, ninh nduov wuov yaac longx haic bun mbuo zieqv duqv gorngv hnangv nor naaiv fu'jueiv ninh haiz ninh zieqv duqv ninh maaih confidence gorngv, O, yie maaih hnyouv naaic yie haih mingh nyei domh mienh hinc hnamv bun ninh mbuo. Yie maaih hnyouv qiemx zuqc yie haih mingh ninh mbuo haih zipv yie. Se gorngv ninh daaih yietc nzunc mbuo gorngv mbuo nyei gong jienv haic, mbuo maiv ziangh hoc bun ninh liuz hitv deix daaih, dieh nzunc ninh daaih mbuo yaac hnangv nor zoux nor zoux doqc deix hnoi ninh mv daaih lorz mbuo. Aeqv, liuz mbuo nyei fu'jueiv hlo jienv mingh, ninh maaih mv norm eix leiz fiem-fingx yiem ninh hnyouv mi'aqv. Ninh gorngv, O, faix nyei ziangh hoc yie mingh ziex nzunc nyei domh mienh wuov, ninh mbuo naaic wuov maaih gong jienv haic, ninh mbuo maiv ziangh hoc bun yie nor. Za'naaic hnangv nor, liuz setv mueiz taux dieh hnoi ninh mbuo za'gengh qiemx zuqc meih, meih horpc zuqc tengx ninh mbuo wuov, ninh mbuo za'naaic mv daaih lorz meih aqv. Liuz mbuo zoux die nyei mienh mbuo zuqc zieqv duqv naaic, mbuo fu'jueiv faix mbuo zuqc longc noic nyei, nduov wuov zipv ninh mbuo, hnamv ninh mbuo, dorh ninh mbuo. Yaac ih hnoi benx die nyei hnoi, aengx gorngv nyungc bun mbuo zieqv duqv gorngv, loz-hnoi mienh yie haiz gorngv, fai mv zeiz daan mbuo mienh hnangv, Janx-Meigaa ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Auv naaic, maa naaic yiem biauv dorh fu'jueiv zouv la'hnaangx, die naaic mingh zoux gong, jangx gorngv put food on the table oc. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv, nduov wuov, mv zeiz hnangv nor, mbuo die mbuo yaac horpc zuqc dorh fu'jueiv fih hnangv nyei. Liuz mbuo yaac zieqv duqv gorngv ih jaax yiem naaiv, mv gunv gorngv zoux maa fai zoux die, dauh dauh zungv zoux gong fih hnangv, mbuo zuqc juangc jienv dorh. Liuz nduov wuov, naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo jangx taux gorngv haaix dauh zipv fu'jueiv faix wuov deix, mbuo weic zipv mbuo Ziouv Yesu nor bun mbuo mv duqv paaiv gorngv nduov wuov dorh fu'jueiv faix fai naaiv kungx maa nyei gong hnangv. Bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv oc, zoux die nyei mienh. Da'faam nyungc, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo oix ceix mbuo nyei maengc longx naaiv naaic, mbuo zuqc maaih doic longx nyei dengv mbuo. Mbuo zuqc maaih doic longx nyei dengv mbuo. Mv zeiz nor, se gorngv mbuo naaic mbuo kungx mingh caux doic dongh wuov, dongh wuov influence mbuo fai nduov mbuo zoux dorngc fai nduov mbuo zoux waaic wuov deix hnangv naaic, setv mueiz naaic mbuo caux jienv ninh mbuo zoux aqv. Yie mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo mv hnamv gorngv dongh wuov mv sienx nyei mienh fai mv hnamv gorngv dongh wuov ninh mbuo maaih zoux dorngc nyei mienh wuov deix, mv zeiz hnangv nor oc. Mv baac mbuo nyei maengc naaiv naaic mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo nyei doic gengh ndorm muonz mbuo caux dongh wuov camv close friend wuov deix wuov naaic, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv ninh mbuo haih dengv duqv mbuo nyei fai ninh mbuo kungx nduov mbuo mingh zoux dorngc hnangv oc. Mbuo dauh dauh maaih fu'jueiv nyei mienh naaic, mbuo mv oix mbuo fu'jueiv dongh wuov mingh caux zoux zaqc nyei dongh wuov doic oc. Hnangv mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh fu'jueiv naaic ninh mbuo mingh maaic dongh wuov drug fai ninh mbuo mingh zoux zaqc fai nor, mbuo yaac heuc mbuo fu'jueiv mingh simv duqv caux ninh mbuo oc. Weic zuqc gorngv mbuo fu'jueiv caux jienv ninh mbuo nor, ninh mbuo haih nduov mbuo fu'jueiv mingh zoux dorngc oc. Mbuo ganh mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc zieqv duqv mbuo ginv doic, mbuo caux nyei doic naaic, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mv duqv bun mbuo nyei doic nduov mbuo mingh zoux zuiz zoux dorngc, zoux dongh wuov dorngc hungh jaa nyei leiz, zoux waaic nyei jauv. Mbuo zuqc lorz doic daaih haih dengv duqv mbuo. Aa^me^li^gaa ninh maaih gouv waac ninh gorngv, se gorngv mbuo kungx caux turkey hnangv nor, mbuo mv haih caux dongh wuov domh jaangv ndaix oc. Mbuo kungx caux turkey yiem ndau ga'ndiev ndau hnangv naaic, mbuo mv haih caux domh jaangv ndaix oc. Gorngv taux bun mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo nyei doic ninh mv haih dengv mbuo, ninh kungx mbuo zoux nduov, ninh kungx nduov mbuo zoux waaic hnangv nor, mbuo zuqc simv nqoi, leih nqoi mbuo mv deix doic. Ging-Sou gorngv naaiv camv nyei, mv baac nduov wuov yie dorh daaih, dorh yiemc yie yiemc daaih bun mbuo mangc. Naaiv da'yietv Ko^lin^to, Corinthian ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv, maiv duqv bun mienh nduov. Kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic mi'aqv oc. Liuz nor, naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo oix zoux longx, mbuo zoux kuv mienh aah, mbuo mv haih bun mienh waaic mienh daaih nduov mbuo. Se gorngv mienh waaic daaih, mienh waaic mienh daaih nduov mbuo nor, mbuo caux jienv ninh mbuo zoux dorngc aqv. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Nor bun mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo zoux die nyei mienh, mbuo maaih doic caux mbuo funx gorngv longx haic, mv baac mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz naaic, kungx hopv mbie hopv diuv nquin hnangv, naaic tengx duqv mbuo nyei fai oc? Yie duqv jiex yie zinh ndaangc naaic yie maaih doic hnangv nor nyei. Zinh ndaangc naaic maaih doic weekend naaic daaih caux jienv ninh mbuo nziaauc, maiv haaix nyungc zoux oc. Mbuo maiv haaix nyungc zoux, mbuo ndoqc daaih, mbuo oix maaih fellowship, mbuo caux ninh mbuo nziaauc, zoux nyanc zoux hopv, longx nyei, oc, jiu tong. Mv baac setv mueiz daaih kungx hopv diuv hopv mbie hnangv, daaih hopv nquin mingh hnangv. Norm-norm weekend hnangv nor zoux naaic tengx duqv mbuo nyei fai oc? Yie mv gorngv gorngv mv zeiz caux ninh mbuo lorqc, caux nyei, mv baac caux gorx norm-norm weekend hnangv nor zoux hnangv naaic tengx duqv mbuo nyei maengc nyei fai? Oc, se gorngv tengx mv duqv nor, mbuo zuqc tiuv. Mbuo hnamv ninh mbuo nyei, mv baac mbuo mv haih zanc-zanc bun norm qangx ninh mbuo daaih bun mbuo zoux dorngc oc. Liuz bun mbuo duqv la'kuqv taux naaic, bun mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh nyei maengc. Mbuo lauh lauh ninh mbuo za'gengh maaih haaix nyungc hnangv gorngv wedding fai maaih haaix nyungc naaic, mbuo mingh caux ninh mbuo duqv nyei oc, mingh buangh deix ninh mbuo, caux ninh mbuo jiu tong. Mv baac norm-norm weekend naaic mbuo zuqc ceix mbuo ganh nyei maengc. Mangc gaax mbuo haih longc ziangh hoc camv deix caux mbuo hmuangv doic fai? Longc ziangh hoc hoqc deix Ging-Sou fai? Longc ziangh hoc mingh hoqc deix ganh nyungc bun mbuo liouc daaih tengx duqv ganh dauh fai? Haaix nyungc mbuo mv haih wuov mbuo ziouc mingh hoqc fai? Mbuo mienh naaic gauh camv naaic yietv gox deix nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo gox aqv, mv zoux aqv, haaix nyungc wuov zoux mv duqv hngongx, mv haih zoux aqv oc. Mv baac mbuo buatc Janx-Meigaa naaic ninh mbuo gox nzengc, mv baac ninh mbuo mingh hoqc ganh nyungc siang oc. Ninh mbuo mingh hoqc ganh nyungc take a class, ninh mbuo hoqc ganh nyungc dongh ninh mv haih zoux wuov. Liuz nor, hoqc haih daaih liuz nor, ninh mbuo daaih longx, daaih fu-sux ganh dauh, fu-sux yiem naaiv jiu-baang fai, fu-sux bun mbuo hmuangv doic fai, fai da'nqaang nzuonx mingh caux mbuo deix doic naaiv, ninh mbuo qiemx zuqc biauv zuqc haaix nyungc zorc haaix nyungc tengx deix ninh mbuo fai. Naaiv se longx haic bun mbuo zaah mangc mbuo nyei maengc naaiv. Mbuo yiem jienv naaiv baamh gen naaiv, Tin-Hungh ninh oix mbuo hnoi-hnoi naaic, ndo wuov ceix jienv mingh. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv liuz nor, mbuo ceix nyungc-nyungc naaic ninh tipv jienv mingh oc. Hnangv jangx Ging-Sou gorngv nor, mbuo lorz Tin-Hungh nyei guoqv, haaix nyungc mbuo qiemx zuqc ninh tipv jienv mingh. Mbuo ziangh maengc njien-youh orn-lorqc naaiv dongh naaiv aqv. Aengx se nor mbuo gauh camv naaic mbuo bieqc hnyouv dorngc laaic duqv gorngv zinh nyaanh, laaic duqv gorngv haaix nziaauc muonh, ndo wuov haaix zanc naaic nquin jienv longx haic oc. Ndo wuov mbuo hoqc ganh nyungc daaih mbuo tengx duqv ganh dauh. Mbuo yietc norm nyungc zeiv bun mbuo buatc doic hnangv nor haih tengx duqv mbuo. Yie mbuo lomc mingh nyaanh jauv haiz gengh camv oc. Mbuo maaih jienv doic naaic nor, doic dengv jienv nor, mbuo haiz kouv gorngv mv baac doic ninh mingh nor, mbuo daaih caux jienv mingh aqv. Gorngv maiv doic mingh nor, mbuo ganh naaic mbuo haih da'nqaang nyei. Yie mbuo dauh doic ninh mbuox yie gorngv ninh mingh puv puv pueiv ninh ganh hnangv. Ninh gorngv ninh zorqv bun zeiz mingh taux guaax. Ninh mingh gorngv yietc buonc hnangv. Ninh gorngv ninh mangc mangc liuz haaix nor, maiv mienh liuz ninh da'nqaang aqv. Naaiv gorngv jatv yaac zeiz bun mbuo zieqv duqv gorngv mv maaih doic naaic bun mbuo hungh hec daaih nduov give up nyei aqv. Se gorngv mbuo maaih doic nor, mbuo doic gorngv, nor maiv haih da'nqaang lorqc, mbuo daaih mingh nor zuqc mingh taux. Gaax i hmuangv baac daaih hnangv nor nyei oc. Maaih ziex nzunc naaic haiz kouv oix mingh, mv baac mbuo daaih gorngv oix zuqc mingh taux nor, mbuo daaih mingh taux mi'aqv. Dorh doic nyei eix leiz daaih, nduov example daaih beiv nor, hnangv gorngv meih caux zuqc doic mv dengv meih nor, mingh yietc buonc hnangv doic gorngv da'nqaang nor, mbuo ganh zungv da'nqaang gorngv doic yie gorngv nor, mbuo da'nqaang mi'aqv nyei aqv. Mbuo zuqc ginv doic daaih haih dengv duqv mbuo nyei aqv. Aeqv, liuz mbuo ziangh maengc yiem naaiv baamh gen naaiv naaic, mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv ganh dauh naaic ninh gauh mau mbuo nor, mbuo gauh henv nor, mbuo yaac oix zuqc longc ziangh hoc mingh caux ninh mbuo tengx ninh mbuo dengv ninh mbuo nyei lorqc. Mv baac mbuo yaac oix zuqc longc duqv doic dongh wuov haih dengv mbuo nyei wuov nyungc wuov, nor bun mbuo zieqv duqv gorngv Hnangv nor naaiv se daaih nduov wuov mbuo haih laanh dengv laanh, laanh tengx laanh liuz haih hinc hnamv bun ganh dauh nyei. Yie mv zeiz gorngv kungx mingh ginv dongh nduov doic dongh haaix nyungc gauh haih gauh nernh liuz caux ninh mbuo hnangv. Mbuo yietv haih daaih, mbuo maaih qaqv daaih nor, mbuo yaac zuqc mingh nzie ganh dauh, mingh dengv ganh dauh caux jienv nyei oc. Mv baac da'yietv naaic mbuo zuqc zieqv duqv, mbuo zuqc maaih doic dengv mbuo mingh taux ndaangc liuz nor, diuh nzunc mbuo se haih mingh tengx ganh dauh. Se gorngv nor mbuo lomh mingh mv taux naaic nor, diuh hnoi doic naaic gaax, meih mingh jiex nyei naaic, ndongc haaix aqv nor, mbuo zungv haih gorngv mbuox ninh mbuo oc. Liuz nor, wuov bun mbuo jangx taux naaic. Da'feix nyungc oc, da'feix nyungc bun mbuo jangx taux nduov wuov mbuo oix ceix mbuo nyei maengc longx wuonv. Naaiv mbuo zuqc zieqv duqv gorngv nduov wuov maaih longx haic nyei nduov wuov mouz deic. Longx haic nyei mouz deic. Mbuo baamh mienh naaiv, dauh dauh baamh mienh naaiv nduov wuov, mbuo buatc nernh haic nyei mienh jiex daaih yiem history jiex dauh hnangv. Mbuo buatc wuov Abraham Lincoln mbuo fai Martin Luther King mbuo, maaih ziex dauh naaic nernh gorngv naaic, nduov wuov ninh mbuo naaic, ninh mbuo nyei mauv, ninh mbuo mouz deic naaic hlang longx liuz, ninh mbuo ei ninh mbuo mouz deic zoux liuz, ninh mbuo se daaih cuotv deix banh zeic. Nduov wuov, yie gorngv taux naaiv se gorngv nernh nyei mienh naaic mv zeiz laaix ninh mbuo ganh nyei. Nernh nyei mienh naaic weic zuqc ninh mbuo fu-sux haaix nyungc mouz deic wuov gauh nernh jiex, gauh hlo jiex, gauh hlang jiex liuz nor, ninh mbuo se daaih nduov wuov haih cuotv deix banh zeic daaih. Liuz nor, naaiv aqv bun mbuo janx waac gorngv secret of greatness, naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo oix zoux cuotv longx haic nyei jauv naaic, mv zeiz gorngv mbuo ganh hnamv cuotv daaih zoux. Mbuo zuqc maaih nyungc haaix nyungc nduov wuov mouz deic mbaeqc bun mbuo. Mbuo Giduc mienh naaic, mbuo nyei mouz deic haaix nyungc? Mbuo zieqv duqv haaix nyungc nyei fai oc? Se gorngv mbuo teix zanc yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo zieqv mv gaengh duqv, oix zuqc maaih haaix nyungc mbaeqc bun mbuo nor, Ging-Sou ninh njaaux gorngv nqaengc nyei i nyungc bun mbuo. Da'yietv nyungc dorh jang mbuo gorngv jiex daaih wuov oc, the great commandment, bun mbuo hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh, liuz bun mbuo hnamv ganh dauh. Mbuo haih hinc hnamv, mbuo hoqc hinc hnamv yiem naaiv naaic, yietc nyungc mbaeqc bun mbuo longx haic. Se gorngv mbuo haih ei duqv naaiv zoux, mbuo zoux duqv cuotv daaih nor, nduov, mengh dauh mengh hoc cuotv yiem naaiv baamh gen naaiv weic zuqc mbuo longc mbuo nyei maengc fu-sux yietc nyungc longx haic nyei mbaeqc. Mv zeiz nduov wuov oix zuqc zoux haaix nyungc. Mbuo mangc yiem naaiv lungh ndiev jiex daaih naaiv, mbuo haaix dauh hiuv wuov Mother Teresa nyei oc? Ninh yietc dauh hnamv haic Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mingh fu-sux ganh dauh. Ninh mingh fu-sux jomc jiex. Ninh wuov jomc jiex dongh nduov jomc aengx jomc jiex dongh wuov deix wuov, the poorest of the poor. Mother Teresa ninh mingh tengx wuov deix wuov. Ninh nyei purpose naaic haaix nyungc? Ninh hinc hnamv, ninh hinc hnamv bun wuov deix. Setv mueiz naaic mbuo zieqv duqv mv norm mbuox naaiv nernh haic, yietc dauh maa oc, mingh tengx lungh ndiev mienh, jomc jiex nyei mienh. Liuz aqv, mbuo naaic mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Da'nyeic nyungc mouz deic naaic, se gorngv mbuo zieqv duqv nor, Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux yiem Matv^taai wuov, the Great Commission. Yesu paaiv haaix nyungc waac mbuo? Mbuo mingh zunh ninh kuv fienx. Mbuo jangx duqv haaix nyungc nor, mbuo zoux deix i nyungc naaiv, yietc seix, yietc seix aqv, mbuo mv haih zoux nzengc. The Great Commandment oc, hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh liuz mingh hnamv ganh dauh. The Great Commission, mv nzunc aqv, mbuo maaih mv deix hnamv daaih, mbuo mingh hinc hnamv, mbuo mingh zunh ninh kuv fienx. Weic zuqc mbuo hnamv ganh dauh, mbuo se daaih oix zunh kuv fienx, zoux haaix nyungc bun ninh mbuo haih duqv njoux. Mbuo hnamv haic ninh mbuo, mbuo mv haih buatc ninh mbuo ndortv deic nyuoqc daic, mv duqv zipv njoux. Mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei haih nziaauc doic, mbuo nyei cien-ceqv ziex dauh dongh ninh mbuo mv gaengh, ninh wuov goiv hnyouv sienx Tin-Hungh wuov, mbuo hnamv haic ninh mbuo, mbuo mingh zunh Tin-Hungh kuv fienx bun ninh mbuo. Mbuo mangc jienv deix nyungc zoux, meih yietc seix zoux mv deix naaiv haih zoux mv ziangx oc. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo zoux mv deix naaiv se benx longx haic. Hnangv nor naaiv haih ceix duqv mbuo nyei ziangh maengc, ceix daaih dongh bangc duqv zuqc, longc duqv zuqc, maaih eix leiz, maaih jaax-zinh dongh mv deix aqv. Mv zeiz dongh mbuo mingh zunc mbuo nyei gong, zunc mbuo nyei zinh zoih, mauv mbuo nyei biauv mv deix, ndongc haaix longx dingh hnoi setv mueiz mv deix naaiv daic nzengc. Oc, mbuo mingh hnamv ganh dauh, mbuo mingh zunh kuv fienx bun ganh dauh ninh mbuo duqv njoux hnangv haaix nor. Taux ziangh hoc dongh dauh mienh weic laaix meih ninh duqv njoux, mingh yiem tin-dorngh, meih mingh taux tin-dorngh duqv buangh ninh, yietc seix yietc liuz. Naaiv maiv haaix nyungc gauh longx naaiv. Greatness naaic maiv haaix nyungc gauh longx dongh naaic oc. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv naaic. Matv^taai Sou ninh hnangv nor njaaux taux, ninh gorngv mbuo haaix dauh oc, haaix dauh oix duqv zoux hlo, wuov dauh oix zuqc zoux meih mbuo nyei bou. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv servanthood, servant. Mbuo oix maaih mengh dauh duqv zoux hlo, naaiv mbuo zuqc fu-sux bun ganh dauh. Mbuo mangc nyungc-nyungc gong naaiv hnangv nor. Zoux fin-saeng ninh fu-sux haaix dauh? Ninh fu-sux ndau wuov jiu-baang mienh. Mbuo zoux ndau wuov hnangv gorngv coach naaic ninh fu-sux haaix dauh? Ninh fu-sux ndau wuov ninh njaaux nyei linc mbaan nyei mienh. Maaih ziex nyungc naaiv bun mbuo zieqv duqv. Mbuo zoux ndau wuov fin-saeng njaaux ndau wuov fu'jueiv yiem horqc dorngh naaic hnangv nor, ninh fu-sux haaix dauh? Ninh fu-sux ninh nyei horqc saeng. Ninh njaaux wuov deix bun wuov deix duqv haih duqv hiuv. Oc, naaiv nyungc-nyungc naaiv Tin-Hungh mbenc ziangx daaih ninh maaih yietv maaih nyeic za'gengh. Ndau wuov mbuo longx-longx zaah mangc nor, mbuo longx-longx zoux nor, ndau wuov ei jienv naaiv zoux nor, ndau wuov hnangv jangx gorngv nor make sense, haih cuotv daaih hnangv nor nyei oc. Liuz nor, mv baac maaih ziex nzunc mbuo la'kuqv liuz nor, mbuo kungx zunc baamh gen nyei. Liuz mbuo laaic duqv gorngv mbuo ganh mauv, mbuo ganh mingh caangv daaih naaic, ndau wuov mbuo duqv mi'aqv. Mv baac setv mueiz hnangv nor, mbuo deix naaic ndortv nzengc mi'aqv, mv duqv. Mv baac mbuo da'gangx daaih, mbuo zoux bieiv mv baac mbuo mingh fu-sux bun ganh dauh, hinc hnamv bun ninh mbuo. Setv mueiz ninh mbuo duqv njoux. Setv mueiz ninh mbuo aengx sienx fim, ndau wuov hlo faaux, henv faaux daaih, ninh mbuo aengx haih mingh zunh Tin-Hungh kuv fienx bun ganh dauh weic laaix meih mingh tengx ninh, liuz ninh se aengx haih mingh tengx ganh dauh. Naaiv se benx longx haic, naaiv se Tin-Hungh za'eix, ninh mbenc daaih oix bun mbuo hnangv nor. Oc. Liuz bun mbuo buatc Ging-Sou ninh hnangv nor dengv taux, liuz yaac Ging-Sou ninh yaac gorngv taux gorngv, yiem Maako Sou naaiv oc, ninh gorngv haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie yaac weic kuv fienx guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc njoux duqv ninh nyei maengc. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo kungx mauv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo kungx mingh zoux bun mbuo ganh duqv longx hnangv, setv mueiz naaic mbuo ndortv nzengc aqv. Mbuo duqv nyei lorqc, duqv minc zinh hnangv. Dongh mv deix mbuo mauv duqv daaih nyei naaiv naaic, mbuo mv haih dorh mingh. Caux baamh gen jiex seix nyei ziangh hoc ninh mietc nzengc mi'aqv, zutc nzengc mi'aqv. Oc, mv baac mbuo ei Tin-Hungh nyei ndau wuov ngaengc waac njaaux mbuo mingh zoux, hnamv ganh dauh, zunh nyei kuv fienx, setv mueiz naaic, mbuo duqv nzengc mv deix yietc zungv nyei zinh zoih ndau wuov yiem tin-dorngh. Naaic bun mbuo duqv la'kuqv taux naaic oc. Hungh hec nyei lorqc, mbuo baamh mienh naaic, ndau wuov mbuo buatc ganh dauh mauv duqv longx nor, mbuo yaac daaih oix hnangv nor. Mv baac bun mbuo duqv la'kuqv, yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv, mv gunv gorngv mbuo baamh gen mbuo zuangc duqv daaih nyei haaix camv, minc zinh hnangv oc. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv ih zanc mbuo buatc ziex nyungc baengc cuotv daaih, liuz maaih ziex dauh, mv gunv ninh mbuo zoux gong haaix kouv, setv mueiz ninh mbuo zungv duqv longx. Nor bun mbuo horpc zuqc zoux. Gong naaic mbuo horpc zuqc zoux, mbuo horpc zuqc jienh nyei, mbuo horpc zuqc ceix mbuo hmuangv doic. Mv baac bun mbuo zieqv duqv mbuo naaic hnangv mv gaux, mbuo mauv nyei naaic, mbuo zuqc mauv gauh camv naaic. Oix zuqc mauv dongh Tin-Hungh njaaux wuov. Nor bun mbuo zieqv duqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, Tin-Hungh heuc mbuo zoux ninh nyei gong, ndau wuov full time. Ninh mv heuc mbuo dauh dauh daaih zoux gong yiem naaiv, ndau wuov jiu-baang, zoux jiu-baang mienh gox fai zoux jiv sic mienh fai zoux jiu-baang wuov fin-saeng. Mv baac ninh, mbuo dauh dauh Giduc mienh naaiv, mbuo horpc zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong, mv gunv mbuo zoux ndau wuov baamh gen nyei gong haaix nyungc. Mbuo baamh gen mbuo mingh zoux gong naaiv, mbuo horpc zuqc hinc Tin-Hungh hnamv, mbuo horpc zuqc zunh Tin-Hungh kuv fienx. Dongh mv deix naaiv Tin-Hungh heuc mbuo daaih, janx waac gorngv call oc. Tin-Hungh call mbuo, da'yietv benx ninh nyei mienh, da'nyeic zoux ninh nyei gong full time. Full time means meih yiem haaix norm dorngx, meih yiem haaix norm qangx, meih zoux haaix nyungc gong, meih horpc zuqc zunh ninh nyei kuv fienx, meih horpc zuqc hinc ninh nyei hnamv, meih horpc zuqc zunh ninh nyei kuv fienx. Mv duqv la'kuqv taux naaiv. Mv zuqc dauh dauh yiem naaiv jiu-baang maaih nduov gong-mengh, mv baac mbuo zuqc dauh dauh yiem naaiv baamh gen oix zuqc zoux ninh nyei gong. Nor bun mbuo mv duqv bieqc hnyouv dorngc laaic duqv gorngv, O, yie mv zoux haaix nyungc yiem jiu-baang liuz nor, yie mv zuqc zoux haaix nyungc. Mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo ndorm muonz buangh nyei doic, mbuo zuqc hinc Tin-Hungh hnamv bun ninh mbuo, mbuo zuqc zunh Tin-Hungh kuv fienx bun ninh mbuo. Mv zuqc la'kuqv taux naaic. Bun mbuo zieqv duqv Colossians, Kolose ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor naaiv ninh bun mbuo jangx taux dongh mbuo zoux nyei gong. Mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc, maiv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. Hnangv nor nor bun mbuo zoux nyei gong ndorm muonz naaiv mbuo za'gengh horpc deix mv horpc deix, mv baac mbuo gengh zuqc buangv hnyouv nyei zoux. Yie zieqv duqv nyei maaih deix naaic mbuo zoux gong naaic kouv, mbuo nyei gong-bieiv fai mbuo nyei gong doic, zoux gong nyei doic mangc mv faam mueic mbuo, zoux doqc mbuo, zoux hoic mbuo, maaih nyei oc. Mv baac mbuo oix zuqc buangv hnyouv nyei zoux, weic zoux weic Tin-Hungh. Liuz mbuo maaih norm fiem-fingx, maaih norm eix leiz, mbuo zoux jienv, mbuo daaih maaih maanc mingh lorz ganh norm. Liuz Tin-Hungh, tov Tin-Hungh dorh mbuo mingh lorz ganh norm gong. Nor Tin-Hungh ninh yaac dau mbuo daux gaux waac, aengx lorz ganh norm daaih bun mbuo gauh hungh hec deix. Liuz yaac mv maaih ndo wuov janx daaih zoux doqc mbuo, zoux nyauv bun mbuo, mv maaih mbuo gong-ziouv daaih ndo wuov mangc piex mbuo fai ndo wuov take advantage of mbuo oc. Hnangv nor nor, mv gunv mbuo yiem ih zanc yiem haaix norm qangx, mbuo nyei fiem-fingx eix leiz naaiv Ging-Sou njaaux gorngv, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix zoux weic ndo wuov zoux weic Tin-Hungh. Nor mbuo jangx ga'naaiv nor mbuo haih jiex duqv mingh. Liuz nor, mbuo ndo wuov haih maaih orn-lorqc. Baulo ninh yaac njaaux taux gorngv, mv gunv gorngv mbuo nyei ndo wuov qangx yiem zuqc haaix norm dorngx, haaix norm circumstance, mbuo zuqc maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo maaih hnamv. Tin-Hungh ninh ndo wuov mv guangc mbuo, mbuo nyei maengc ndo wuov mbuo haih yienc jienv mingh, ninh haih ceix fuqv bun mbuo, mbuo haih duqv longx jienv mingh. Liuz nor mbuo yaac haih duqv siang-gong maaih ziex nyungc, haih ndo wuov gauh njien-youh gauh orn-lorqc, dongh mbuo buangh zuqc aqc nyei wuov oc. Mbuo jangx zuqc nyei haah, Yesu ninh daaih taux heuc ninh nyei sai-gorx wuov deix naaic, ninh mv zeiz heuc dongh ndau wuov mienh lunx mienh, kov doqc sou fai doqc jienv sou college student oc. Yesu heuc ninh sai-gorx naaic ninh heuc dongh ndo wuov gox aqv, ninh mbuo maaih gong mi'aqv. Oc, mbuo zieqv duqv ninh heuc ninh sai-gorx naaic. Matv^taai, Matv^taai naaic ndo wuov siou wuov tax nyei mienh oc. Hnangv ih jaax ninh zoux gong for IRS fai. Mbuo buatc Andrew, John, Peter mbuo deix naaic ninh zoux haaix nyungc? Ninh mbuo zoux ndo wuov professional fishermen. Oc, ninh mbuo maaih nzangv, ninh mbuo maaih ziex nyungc, ninh zorqv mbiauz, loz-hnoi ninh zorqv mbiauz maaic, ninh mbuo saeng-eix dongh naaic, ninh mbuo maaih ninh mbuo saeng-eix longx haic. Yesu ninh mingh heuc haaix dauh daaih zoux ninh sai-gorx? Ninh heuc zoux saeng-eix nyei mienh oc. Businessman. Ninh mv zeiz dongh mv deix naaiv naaic ninh mbuo mv doqc jiex sou, ninh mv doqc jiex Ging-Sou horqc. Ninh mbuo daaih ndorm muonz zoux pou-tong nyei gong hnangv. Gorngv naaiv maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo jangx taux, bun mbuo zieqv duqv gorngv meih mbuo dauh dauh mv haih gorngv taux gorngv mbuo mv mingh doqc jiex Ging-Sou horqc liuz mbuo mv haih zoux Tin-Hungh gong nyei. Yesu daaih taux naaiv heuc ninh sai-gorx, ninh sai-gorx haiz ninh mbuo calling, ninh mbuo guangc nzengc ninh mbuo baamh gen nyei gong, ninh mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie gorngv taux naaiv oc bun mbuo jangx taux gorngv, maybe Tin-Hungh heuc mbuo fai maybe Tin-Hungh mv heuc, mv baac mbuo zuqc ging jienv mbungh jienv hnyouv, doix zuqc Tin-Hungh za'gengh Singx Lingh daaih taux heuc mbuo, guangc mbuo gong mingh zoux zunh kuv fienx, meih mbuo laengz nyei fai? Meih mbuo buatc Ging-Sou nyei nyungc zeiv hnangv nor, Yesu heuc haaix dauh? Yesu heuc mv deix businessmen, fishermen, professional fishermen. Ninh mbuo, Yesu yaac heuc ninh mbuo hnangv nor zoux, bungx guangc nzengc ninh mbuo nzangv, ninh mbuo net, gan jienv Yesu mingh aqv oc. Mbuo mbungh jienv doix zuqc Tin-Hungh heuc mbuo nor, mbuo guangc jienv mbuo gong, mbuo haih mingh zunh kuv fienx nyei fai? Zoux duqv nyei fai? Ninh mv heuc nzengc dauh dauh. Yie yaac mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix mbenc daaih yiem mbuo maengc hnangv nor. Mv baac bun mbuo jangx taux naaiv, bun mbuo mbenc taux naaiv oc. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv maaih ziex dauh nernh haic Yesu nyei sai-gorx naaiv. Mv zeiz gorngv doqc ziangx sou, ninh mbuo Ging-Sou horpc cuotv daaih yiem wuov zuov jienv fu-sux zoux Tin-Hungh gong oc. Ninh mbuo zoux jienv ganh nyungc, mv baac Yesu heuc taux ninh mbuo, ninh mbuo guangc nzengc, mingh gan Yesu zoux Tin-Hungh nyei gong. Bun mbuo Mv haih dorh naaiv daaih nqaeqv zuqc mbuo, yaac bun mbuo hnyouv qaqv, maaih hnyouv qaqv gorngv mv gunv mbuo zoux haaix nyungc, Tin-Hungh haih longc mbuo. Tin-Hungh haih longc mbuo zoux ninh nyei gong nyei. Liuz nor, taux Tin-Hungh heuc mbuo nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc maaih daamv, mbuo zuqc maaih conviction, mbuo zuqc maaih sienx fim mingh gan ninh zoux ninh nyei gong. Yie gorngv taux naaiv se gorngv taux gorngv mbuo zuqc willing, mbuo zuqc laengz nyei nyei. If God calls you today, what is your answer? Are you willing to go? Hnangv wuov Isaiah gorngv taux nor, Tin-Hungh heuc taux, yie laengz mingh. Mbuo laengz mingh nyei fai oc? Jiex daaih nqa'haav laai, nqa'haav laai mbuo oix ceix mbuo nyei maengc wuonv longc Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv. Mbuo zuqc buangh zuqc maaih ziex nzunc naaic, mbuo zuqc buangh zuqc ndoqc nyei jauv. Mbuo oix zuqc maaih daamv, oix zuqc maaih qaqv, oix zuqc maaih sienx fim, haih souv wuonv. Mv gunv gorngv baamh gen, mv gunv gorngv mbuo nyei doic, mv gunv gorngv maaih ziex dauh mv dengv taux mbuo. Mbuo zuqc maaih janx waac gorngv conviction. Conviction gengh maaih sienx fim wuonv gengh sienx oc. Mv gunv gorngv nqa'haav mienh zoux haaix nyungc ei naaiv baamh gen, mbuo mv zoux. Bun mbuo zieqv duqv ih jaax ninh mbuo zoux cing-jaa, m'jangc caux m'jangc, sieqv caux sieqv, mbuo mv haih tiuv daaih ei ninh mbuo, weic zuqc ih jaax naaiv haaix dauh hnangv nor zoux, hungh jaa yaac dengv taux naaic, mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux. Mv haih hnangv nor. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv naaic, mbuo mv haih hnangv nor. Dorng jaa nyei jauv yiem tin deic douh Genesis, Tin-Hungh ninh bun ziangx definition mbuo, bun mbuo m'jangc caux m'sieqv oc. Liuz, mbuo mv haih mingh tiuv. Naaiv mv zeiz mbuo nyei za'eix, naaiv mv zeiz mbuo nyei idea, naaiv Tin-Hungh nyei, mbuo mv haih dorh naaic mingh tiuv. Mbuo souv wuonv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh naaiv. Maaih ziangh hoc baamh mienh yiem naaiv baamh gen ninh mbuo mv buatc caux mbuo, ninh mbuo oix tiuv hungh hec bun ninh mbuo, ninh mbuo oix tiuv gan zuiz gan naaiv baamh gen. Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv baamh gen benx jangv nyei wuov diuh jauv oc. Mbuo gan mbuo Ziouv Tin-Hungh benx hec wuov diuh jauv. Mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh maaih ziangh hoc nor mbuo zuqc ndoqc, maaih ziangh hoc zuqc bun mienh mv bieqc hnyouv, maaih ziangh hoc zuqc bun mienh daanh. Mv gunv gorngv hnangv haaix nor baac mv benx hnyouv. Orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih qaqv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo Ziouv Tin-Hungh ninh a'hneiv mbuo, weic zuqc mbuo zaangv ninh nyei zien leiz. Mbuo mv zeiz goiv yienc yiem naaiv baamh gen mingh zoux bun mienh a'hneiv. Mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh naaiv maaih ziex nzunc mbuo zoux daaih mienh mv a'hneiv. Mienh yaac mv a'hneiv, mienh bieqc hnyouv dorngc. Liuz nor, maaih mienh yaac nzorng mbuo weic laaix naaic. Mv baac bun mbuo mv duqv faix hnyouv, yaac bun mbuo mv duqv gamh nziex, bun mbuo wuov longc hnyouv doqc Ging-Sou, gan mbuo Ziouv Tin-Hungh. Setv mueiz mbuo mingh buangh Tin-Hungh yiem tin-dorngh oc. Mbuo dau mbuo nyei Tin-Hungh hnangv, mbuo mv zuqc dau mbuo yiem naaiv baamh gen deix. Liuz nor, bun mbuo mv duqv la'kuqv, mv duqv gamh nziex taux naaiv baamh gen nyei mienh, janx waac gorngv approval bun mbuo oc. Mbuo zuqc souv wuonv yaac maaih ziangh hoc ndoqc. Hnangv nor naaiv bun mbuo jiu-baang mienh zieqv duqv oc, ziex dauh zoux jiu-baang nyei bieiv naaiv, bieiv zeiv naaiv, ninh mbuo maaih ziangh hoc ndoqc, ninh mbuo maaih ziangh hoc kouv, weic zuqc maaih ziex dauh mv bieqc hnyouv ninh mbuo. Maaih ziex nzunc ninh mbuo dengv nyei leiz, dengv nyei ndo wuov ziex nyungc naaic, ga'nyiec mienh fai ndo wuov mv hiuv Ging-Sou ndo mienh ninh mv bieqc hnyouv taux naaic, ninh mbuo dorh daaih gorngv. Mbuo jiu-baang mienh haiz mbuo zuqc zieqv duqv, mbuo zuqc daux gaux oc, daux gaux weic. Liuz mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Mbuo mv haih zoux ei bun mienh a'hneiv mbuo oc. Liuz mbuo zuqc zoux horpc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Liuz maaih ziex nzunc mbuo zoux horpc mbuo Ziouv Tin-Hungh naaiv, mienh mv a'hneiv mbuo, mbuo ganh zuqc ndoqc, mbuo ganh zuqc diev. Ging-Sou waac njaaux taux mbuo oc, Baulo njaaux taux yiem First Corinthians, ninh gorngv, oix zuqc ging jienv hnyouv yaac sienx wuonv, oix zuqc daamv hlo yaac henv. Meih mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Liuz, be courageous. Naaiv aqv, Mv gunv gorngv hnangv haaix nor baac mbuo bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei, mv gamh nziex. Yie ganh nyei nza'hmien buonc yie duqv ziex nzunc mienh bieqc hnyouv dorngc oc. Ninh mbuo nzorng mbuo weic zuqc gorngv maaih haaix nyungc naaic mbuo mv dengv taux ninh mbuo fai, mv baac mv benx hnyouv. Mbuo zuqc ei Ging-Sou waac zoux. Liuz mv gunv gorngv haaix nor, mv baac mbuo hnamv ninh mbuo. Mv yiemc Ging-Sou waac yaac dengv taux naaic oc. Ninh gorngv, honorable person act honestly and stand firm for what is right. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zuqc nduov mienh longx mienh daav longx nyei za'eix. Ninh kungx zoux jienv longx nyei sic mingh hnangv oc. Mbuo zuqc zoux mienh longx mienh liuz, daav longx nyei za'eix oc, bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo hnangv haaix nor, mbuo mv maaih hnamv jienv mingh zoux guv guaix haaix nyungc oc, yiem mbuo nyei hnyouv. Liuz, nduov, mv gunv mienh camv zoux haaix nyungc baac, bun mbuo zieqv duqv. Liuz, yie, ih hnoi se benx die hnoi aqv, gorngv deix dien taux nyei die. Ninh se mv duqv doqc jiex sou oc. Ninh mv duqv doqc jiex sou, hnangv gorngv sou nzaangc jauv nor ninh mv haih njaaux mbuo. Mv baac yie caux ninh mingh sau lomc, caux ninh mingh naaiv mingh wuov naaic, yie buatc ninh nyei hnyouv naaic gengh nduov wuonv caux zingx oc. Ninh maaih hnyouv waaic naaic ninh mv zoux. Ninh zoux hnyouv naaic ninh zoux longx. Hnangv benx hnangv taux yie mbuo mingh North Bend, yie buatc maaih mienh naaic, ninh lotv jiex mingh ndiangx ndapv jienv nor, ninh gaav diqv dien faix liuz bun ninh mbuo lotv jiex duqv mingh hnangv. Maaih nyei die nyungc zeiv longx haic bie, ninh naaic ninh zorqv gaatv longx nyei, ninh fioux sung nzengc daaih. Ninh gorngv aav dangh ganh dauh daaih naaic ninh kuh jiex nor, gengh longx haic oc. Liuz yie zuotc duqv naaic, caux ninh hnyouv haic zingx, ninh gorngv hnyouv naaic, ninh gorngv aeqv nor daaih aeqv. Mbuo mv zuqc gorngv mingh cai nyei. Yie zuotc duqv longx haic yiem naaic daaih. Haaix nyungc naaic mbuo caux ninh gorngv liuz, ninh laengz liuz waac nor, mbuo mv zuqc nzauh heix taux aqv. Ging-Sou ninh njaaux mbuo gorngv, mbuo zoux bieiv nyei mienh, mbuo gan mbuo Ziouv Tin-Hungh naaiv, let our yes be yes, let our no be no oc. Longc jienv nyei mbuo zoux die nyei mienh. Yie buatc mbuo zoux die nyei mienh maaih ziex dauh naaic, mv maaih norm commitment. Maaih ziex hnyouv mbuo naaic ninh mbuo nor, ninh gorngv, mangc gaax maah. Ninh mbuo mv oix dingc ninh mbuo hnyouv nyei, ninh mv oix make norm commitment. Ninh gorngv mangc gaax maah. Taux ziangh hoc wuov ninh se daaih mangc gaax nyei. Naaic zoux mv benx bieiv. Zoux bieiv nyei mienh oc, zuqc maaih conviction. Haaix nyungc zuqc is yes, haaix nyungc dorngc is no. Mv zeiz gorngv mingh mangc gaax oc. Liuz mbuo zuqc zuotc, mbuo zuqc tiuv, mbuo zuqc maaih commitment nyei. Liuz nor nzunc baav naaic, mienh heuc mbuo zoux haaix nyungc mbuo laengz liuz, mbuo horpc zuqc zoux. Maaih deix naaic mbuo mv oix zoux, mv baac hnangv mbuo laengz liuz waac naaic mbuo zuqc zoux. Mbuo mv zeiz gorngv mangc gaax liuz taux setv mueiz buatc mienh camv zoux nor mbuo se caux jienv zoux. Naaic hnangv nor naaic, mbuo tengx mv duqv, mbuo hinc mv duqv hnamv bun ganh dauh. Mbuo gengh oix zuqc tiuv norm fiem-fingx oc, liuz bun mbuo hoqc zuotc taux naaic. Oix bun mbuo zieqv duqv yiem Loz-Ging Sou, First Chronicle 12:32 gorngv taux maaih mv fingx mienh, I^sakc^gaa oc, I^sakc^gaa mienh, dongh haih samx duqv cuotv wuov jaax lungh ndiev nyei ziangh hoc yaac hiuv duqv I^saa^laa^en Mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Maaih 200 dauh bieiv zeiv yaac caux yiem naaiv deix bieiv zeiv nyei buoz-ndiev nyei juangc fingx mienh. Mv fingx mienh maaih 200 dauh m'jangc oc, ninh mbuo zieqv duqv wuov norm ziangh hoc, ninh mbuo zieqv duqv wuov norm ziangh hoc I^saa^laa^en Mienh horpc zuqc zoux haaix nyungc. Horpc zuqc ninh za'gengh zieqv duqv Tin-Hungh hinc bun ninh mbuo zieqv duqv nyei. Nor mbuo mv nangc duqv haaix taux. Doqc taux naaiv se oix bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo ih jaax naaiv, mbuo zoux die nyei mienh naaiv, mbuo horpc zuqc zieqv duqv haaix nyungc nyei fai? Mbuo zieqv duqv gorngv mbuo ih jaax mbuo deic-bung ndongc haaix lunc, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv waaic nyei jauv cuotv camv jienv mingh, mbuo nyei mungv zaangc laangz zaangc naaiv ndongc haaix waaic ziex nyungc cuotv daaih naaiv, mbuo zieqv duqv nyei fai? Mbuo zieqv duqv hnangv yiemc Ging-Sou gorngv nor fai? Ei jienv naaiv liuz mbuo fu-sux Tin-Hungh gong zoux fai? Mbuo qiemx zuqc ih zanc yiem mbuo nyei mungv zaangc, yiem mbuo nyei laangz naaiv maaih ziex nyungc waaic gorx, qiemx zuqc nernh nyei bieiv cuotv daaih tengx njoux, tengx nduov zorc naaiv yiem jienv nyei ziangh hoc naaiv, tengx mbuo hmuangv doic, tengx mbuo mungv, tengx mbuo laangz zaangc. Nor ih hnoi benx die nyei hnoi, bun mbuo dauh dauh jangx taux, mv zeiz kungx mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mv zeiz kungx mbuo nyei hmuangv doic, mv baac jangx taux ganh dauh, jangx taux ndau wuov mbuo nyei laangz zaangc mienh, dongh qiemx zuqc jangx taux mbuo ih zanc ih jaax nyei naaiv maaih ziex nyungc orqv yiem mbuo nyei deic-bung, orqv yiem naaiv, mbuo zieqv duqv nyei fai? Ndau wuov liuz mbuo zieqv duqv haaix nyungc longc jienv jiex. Maaih ziex nyungc oix zuqc njoux oc. Naaiv maaih ziex dauh baamh mienh yiem naaiv yiem mbuo nyei mungv, ndau wuov ndortv deic nyuoqc aqv, dorngc zuiz. Mbuo oix zuqc mingh tengx jienv ninh mbuo, njoux ninh mbuo, kuinx ninh mbuo, hnamv ninh mbuo. Hnangv nor yie tov mbuo zoux die nyei mienh oc, souv jiez sin. Souv jiez sin yie oix guon daux gaux, daux gaux weic mbuo die. Liuz tov Tin-Hungh dorh mbuo haih zoux benx kuv die ei Tin-Hungh nyei mouz deic bun mbuo, yaac bun mbuo maaih qaqv. Tov mbuo nqipv zingh yietc zungv daux gaux oc. O laengz zingh haic Ziouv. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ih hnoi lengc jeiv nyei jangx taux die. Die nyei gong-bou se ndau wuov aqc nyei, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv maaih ziex nyungc yie mbuo ganh maiv qaqv. Yie mbuo laengz zingh dongh die duqv daaih taux ndau wuov ih hnoi caux yie mbuo zoux leiz-baaix yaac duqv ziex dauh yiem biauv duqv mangc taux, bun yie mbuo jangx taux yie mbuo ganh nyei ziangh maengc naaiv, yie mbuo zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh zoux gorn-ndoqv, ceix yie mbuo nyei maengc se daaih haih maaih wuonv dorngx. Hnangv meih njaaux daaih meih eix leiz njaaux daaih bun yie mbuo yiem Ging-Sou daaih mingh beiv taux gomv biauv, yie mbuo zuqc maaih wuonv haic nyei gorn-ndoqv. Yie mbuo laengz zingh meih bun wuonv haic nyei gorn-ndoqv, Ziouv Yesu daaih naaiv baamh gen daic weic yie mbuo, bun yie mbuo haih zuotc ninh nyei nyuc, bun yie mbuo haih bangc ninh nyei gorn-ndoqv ceix faaux. Ninh yaac njaaux jienv bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen yie mbuo horpc zuqc hinc hnamv, bun yie mbuo zieqv duqv haih hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh, yaac bun yie mbuo zieqv duqv haih hnamv ganh dauh. Liuz mv daan mbuo naaiv hnangv, bun yie mbuo haih dorh naaiv hnamv mingh zunh kuv fienx bun dongh ziex dauh. Da'yietv ziux goux taux, zunh taux, zoux hinc taux, bun nyungc zeiv longx haic bun taux yie mbuo ganh nyei hmuangv doic. Da'nyeic bun yie mbuo jiu-baang laangz zaangc liuz aengx mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx gormx naaiv lungh ndiev. Bun yie mbuo dauh dauh ih hnoi bun die nyei mienh, bun yie mbuo haih zipv duqv Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei cong-mengh, Ziouv nyei qaqv daaih bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv mbenc ziangx yie mbuo zoux horpc zuqc zoux nyei gong. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc meih dorh yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh meih bun maengc yie mbuo yiem naaiv baamh gen dongh yie mbuo maaih qaqv ziangh hoc, dongh haaix nyungc yie mbuo horpc zuqc zoux, horpc zuqc haih hoqc wuov, bun yie mbuo yaac mv duqv gamh nziex, bun yie mbuo mv duqv bungx namx hoqc jienv mingh. Maaih ziex nzunc yie mbuo zoux zuqc ei Ziouv nyei eix, maaih mienh daanh yie mbuo, maaih mienh gorngv doqc yie mbuo, bun yie mbuo souv wuonv yiem Ziouv nyei nza'hmien, bun yie mbuo maaih qaqv aengx zoux camv jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dengv Singx Diex.